Before we dey talk say less than 24 hours, but right now we dey talk say less than 2 hours e go start, because na by 10 to 12. So wetin we dey expect from this new administration? And also, we go carry our eye go back a little bit because of say on Friday, na court dismiss the PDP petition wey say no, make this inauguration no shele at all at all. Why court dismiss the petition? This and plenty plenty things now we go chook our eye put for our first sit down talk. No forget say Bushi, I don first talk, I'll talk am again. Bushi go show face as e be say Premiership yesterday night end officially, and two Nigerian players wey dey two different clubs for Premiership, they don go into relegation. Maybe Bushi go let us know all these things dem. We don show on top the Good Morning Naija show, so go gather your compa people, tell them say things and things don start to dey shele. My name na Ochuko Omiragwa. Make we go take small agbalumo juice, take pef truth, so that when we show back, we go jump enter the newspaper. Wetin the Nation don dey talk to us about? Make we start to dey hear am. No go anywhere, we dey show back. Every morning is an opportunity to take your hustle to the next level. Every morning is one day closer to your ambition. So, make every morning count. Cup after cup, morning after morning. Start strong, finish strong. Nescafe. So hot, Auntie. You'll get used to it. Yes! What's the big deal? It's just a cereal. Just a cereal? You're talking about something that has helped thousands of Naija farmers provide for their families for decades. And it's packed with the energy and nutrition. That's why Golden Morn is so special to us. You get it? Keep enjoying Naija's favorite breakfast cereal fortified with Grain Smart, a special combination of iron and vitamins to help your family make every day golden. I get it now. Nestle. What animal did Tido see in the lake? Crocodile. What is the capital city of Osun State? Osogbo. Please put your hands together for him. That's correct. Turtle Tido, showing Mondays, 4 p.m. on Wazobia Max TV. You dey look us korokoro and you dey hear us whine whine, na im be say you tanda gidigba. And this na As E Dey Hot. Abi the government no get the foresight to know wetin dey happen inside this particular matter? Because Nigeria don dey reward grandstanding, make some people billionaires. Shey na say these qualities dem, e get university wey dem dey go learn am, or e get fasting and prayer wey person go do before the spirit go enter the person? My people go say, make we go ask leader where we dey go. You no know where you wan go. Make una dey watch As E Dey Hot every Monday, Wednesday and Friday, 7 to 8 p.m. on top Wazobia Max TV. When I dey talk say the kind sense wey our ancestors get, some of us no dey understand. Because if you think am well, you go know say most of the things wey we dey enjoy today na from our forefathers. Na from them e take pass some come give us. Somebody fit dey talk say, "Why?" Na make I tell you say, number one, the soup and the food wey we dey eat, wey we dey call our traditional soup. Na our forefathers, dem na just enter bush, just combine leaf and things and things. Dem just form soup. We just dey eat till today. How many of us don fit form a soup? Rather, we dey go obodo oyibo, dey go form continental dishes. No, form a native soup. Then you know say our ancestors, dem get sense. Now, make we look the proverb wey our ancestors don talk. That one we relate am to the pidgin proverbs for today. If dem still dey praise the late king, e mean say the one wey dey alive no dey try. This one, I no go talk am two ways. E go just short and simple and precise. Na so oyibo talk am. Straight. Now, today na the inauguration of a new government. If e be say this new government come enter, 1, 2, 3 years down the line, we come dey say, "Hey, e be like say the previous government even try pass this one." Then that means the new government no try. If e be say the time of Goodluck Jonathan, we look and say, "Ah, e no try, e no do anything." Then the time of Buhari, President Muhammadu Buhari, because he still be president, he still get some few hours. He get the one I talk now. He get the one I call his name now. Dem go call me to order. President Muhammadu Buhari. In few hours now, he no go be president again. If we come dey praise Goodluck, say Goodluck time, things good. Ah, Goodluck try, then that means President Muhammadu Buhari no try. So now this one just dey tell us. Very, very simple. I no need to talk and go any other place. You don already understand wetin our ancestors dey talk. Edewo. E get some things we no need to dey talk and go back and front. At all. So if the president-elect Tinubu, 1, 2, 3 years down the line, we come dey praise Buhari, then that means he no try. Na so. Ancestors don talk am, no be we talk am. Very simple. And I believe say that thing wey dem talk, everybody go understand am. E go touch them as e be. All right, my people, we don enter the papers quickly. Make we see wetin dey shele on top here. And the tori wey dey as normal, you go follow us yarn am on top the level. But before we enter papers, Triple Chief, we know say na wetin dey happen now. Today, na im be the inauguration. And for social media, dem dey talk about, Oga Tinubu dey talk about renewed hope, which means say the hope wey no dey, or wey don go down, dem wan ginger am to start up, to come up again. So, you know, there's hope for tomorrow. How you take see the expectations now of Naija? Which level you think say Naija dey regarding this renewed hope wey we dey expect from today? Renewed hope na slogan. And slogan fit dey likened to headline. Headline. But when you read the story, the headline fit change well well. When dem talk say renewed hope, yes, everybody dey hopeful, everybody dey optimistic. Yes. But when the work start, that your hope, e go dey alive, or your hope will be dashed. Na two things you go think am. Renewed hope, fantastic. Take your mind go 1993, the Abiola time. Abiola slogan na still renewed hope. Now, no be change, renewed hope. All right. Nigeria na very peculiar people. I read the Epistle of Mungo Park at my matured age. I come get to know say wetin Mungo Park talk many, many years ago. I no know how e take understand the average temperament of a Nigerian. It shock me. He say he has traveled round the world, but he never see a species wey dey so peculiar, so different like an average Nigerian mindset. I come dey very, very surprised. Say, no, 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 no. I get to read why this man talk this thing. He say he never see people wey be say their switch dey very, very, very fast. He say an average Nigerian man fit dey suffer 10 years. E dey suffer. One thing dey hard am to get. Yes. E dey sorrowful. But the moment you give am wetin e like to believe say e want, Hear that word o. E like to believe say e want. Okay. Immediately, e go switch from being extremely sad to extremely happy. He say he never, he don travel around the world, he never see any species like that once for the world. He say it takes a big deal to fit convince an Asian man wey you don make dey vex, make e come start to happy with you. Even if you give am wetin he want. Even if you give am wetin he want, he go still dey look you one kind, he go still dey vex. E go take you time for am to come dey say, "Okay, make I consider." True. He say go the European continent, the same mindset. True. Their own even worse. Whether you try to convince them, dem no believe you again. That one so you don lie. Dem no wan think am again. No, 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 no. Dem no dey give you second chance. But Nigerians, we are so special. E no talk say Africa. Nigerians. Nigerians in particular. And e single am out say most in particular, if you go read that deep, you go find out say most in particular, the people from the southern part of Nigeria. E no even, e narrow am down to the southern part of Nigeria. You fit think now say the word wey una dey talk too big, make I narrow am down to me and you. Yeah. Somebody fit dey vex for you now. Say you do am one thing wey dey make am provoke. Yeah. You just say, "My guy, forget na, make we drink." You just, "Madam, give am one ball." The moment you hold am, e go start to hail you immediately. Hail you. Say, "Man, my guy, you too much." Oh, that one boy, if he never dey happy, as he drink one, take the second one. He don dey follow you. "Man, swear, my guy, ah, you too much." You start to dobale. This na person wey you don dey plan say you fit kill am. But as he start to buy you one or two. So wetin we dey try to talk? No be the renewed hope be the main thing. Na the work. Look the work. Look the work. Look the work. Okay. But make we happy. Make we happy. Say at least every new regime bring forth a new hope. Okay. Every new thing, you go always dey optimistic. Optimistic about. You go always dey optimistic. But because we don dey bruised times without number because of hope. There were once a change. All of us happy. How e be? There were once many, many things previously. Previously, yes. How e be? Yeah. So make renew hope no be the height, the pinnacle when all of us, hey, the hope. No, no, no. Calm down. Even Shettima don talk am. The vice president-elect. Yeah. He don talk say, yes, make we not expect so much in a short while, so quick. But at the end, everything go dey alright. Everything go legit. So make our mind calm down small. Okay. Make we just pray and wish for the best. All right, my people, you don hear am now. Na wetin dey trend for social media, we say make we just trash out quickly. But here now we check The Guardian and major, major things wey dey the paper expected as e be. They say cautious optimism as Tinubu offers hope to weary Nigerians. Na wetin we just dey try break down now. The president-elect dey here. Major front page of newspaper. Buhari's tenure ends, but not his rare economic footprint. Yes, that one dey there. He say, "I apologize for my difficult choices that caused pain." Na Oga Buhari dey tell Nigerians say im choices wey difficult, he apologize for the pain wey e cause Nigerians. Una go call us, tell us how you take see the matter. Chukwuchu, make I just check the next paper so that we go just dey. No, we fit come also the papers na similar things go still dey. Similar. But make we talk about that the President Muhammadu. Okay. E farewell speech. Okay, okay. When he give farewell speech, based on say, "I don dey comot now. Make I address the nation." Na yesterday e shele. And no, yes, yesterday, very, very early in the morning, na e shele. Yes, he talk a lot. If we wan extract the speech, he talk plenty, plenty things. Things inside, yes. And but make I just limit am to just two lines. Okay. The two lines, I say one, he talk say the way he meet Nigeria in 2015, yes, no be so he take dey leave Nigeria in 2023. Yeah. He don try a lot. In other words, he improve Nigeria from where he dey 2015. Yes. Then number two, na say him talk say he know say a lot of people feel not happy with some of his policies. Yes. Dem dey disappointed. He say, but make dem forgive am. Anyway, make I just pen that one because when time reach, na that be wetin we go really chook our eye. We go open the, we go watch the speech and we go talk about am. Make we see other matters wey dey here. Still, congratulations. to Jagaban, President, Federal Republic of Nigeria. Na Tompolo na him send this beautiful congratulatory speech for here. New era as Tinubu government takes oath of office. Na wetin go happen today. Agitators hijack radio station in Ibadan, attack police station in Lagos. Wonderful. That one dey there, go check am out as well. National carriers jetliner flew in as Nigeria Air returned with passengers from Ethiopian airline. Our sources now give us that update for there. Okay. He say it's grand deceit, says AON. This our Nigeria Air matter. All right, so at least we don get am. Make I just check this final paper, whether we go see wetin we go look here. We just add am join quickly. Vanguard, Buhari apologizes as Tinubu takes oath of office today. Yes, now we go look this matter well, well inside our sit down talk. Majorly, majorly, na wetin dey here. As you can see, Yoruba Nation agitators invade radio station in Ibadan and Lagos. Police and storm Lagos Police Division. Cultists behead youth leader, kill seven others over palm tree in Cross River. This is amazing. Ojukwu, okay, now, if you see any other Almost all the story wey dey the first paper, I see dey here. Make we just go top. Make I start to dey take am from the top, dey come down. Oh, yeah, now. No, still good. And na the, oh, good. Make I take am now from Nigeria Air. Nigeria Air, okay. Okay. Yes. Oh, e dey even dey here. So they say group drags Sirika to EFCC on top the matter. If Nigeria na very, very serious country, very, very serious country wey dey stick to the rule of law, na this Sirika no suppose go free. Even if he try to justify all the money wey he don dey chop for the aviation industry since 2015, he no suppose go free. Lie, lie. Okay. This na high level. Why e be say the way you predict a Nigerian system of government, say, "Ah, na so they go do. True, true, na so they must do." Why? You don ask yourself that question. E come be like You go dey like this, you say, "Ah, this thing clear na. Yeah. Na lie dem dey lie." Anyway, make we just see as e go be. True, true, when that as e go be go come out, na how you think am, na so e go be. The system no dey shock you, say, "Man, the system come sit up o. Ah, dem hold this person and he serve." Man, for once, e no dey shock you. The way you think am, na so e go be true, true. How you go say Nigeria Air? No forget say immediately this regime just enter newly in 2015. 2015. Na then they go unveil the logo of the Nigerian of Air. Nigerian Air for UK. Yeah. You see the kind amount wey they take unveil the logo? Millions of dollars. Now, if you wan go into the money wey they don spend so far for this very aviation industry by Hadi Sirika, we no go even fit sit down sef say we wan quantify the money. And one thing, money wey dey go for consultancy, Yeah. e dey dey very high. Trust me, I go sit down here, I'll talk this word. One of the biggest money wey I don ever earn for this media job na consultancy. So money wey dey go for consulting, Dey dey a lot. No be small money. How you go say the, how they even dey call am sef, the 29th hour, 9 minutes from where you take unveil Nigeria Air in the beginning of your regime, beginning of your tenure, till when e don reach the 9 minutes, you wan comot now. Yeah. 29th hour. What if na to fulfill, then you come bring the promise? A plane? What if na to fulfill the promise? That na why I wan do am. That na where I dey go now. Fulfill the promise in what sense? Fulfill the promise say because all the money wey you comot, they go ask you question say, "Wait o." Plus all the money wey you talk say you wan take bring a plane for Nigeria to take fly Nigeria Air, we no see anything. Okay, last time, may not be like say nothing happen. Eyes go come dey on you. You come go paint plane, paint am, spray the plane, spray the plane from Ethiopia. They forget say this na jet age, na new age. People go find out where this plane dey come from. And from alleged sources, Yeah, they say this plane na from 2010. Yeah. Ethiopia Air. Ethiopia. They forget say this na matter wey still dey court. Wey they still dey even dey persecute you for say this very plane, local airlines dem, they say, "Why you not give Nigerian investors dem the right?" Ethiopia na still get the larger share. So why you dey call am a Nigerian Air? So wetin you just do? That plane, dem find out say Ethiopian Air don even use am 2010, come even give Egyptian Air. From there, dem come bring am to Ethiopia again. Before e dey come Nigeria, dem just paint am, package am, write Nigeria Air on top. Well. How many offices that Nigerian Air get for all our ports dem? How many dem get? The only one dem get for here still dey sealed. Dem never open am at all, at all. So where you wan operate? Which route you wan dey follow? How many planes that you bring come? So all this na question we need to ask ourselves. That's why my first statement na say, if na, no, I no dey like to use a sane country. If na a country wey serious, and this the government supposed to call am to order, ask am critical words, question. We believe say why you dey do this kind thing? They don Everybody wan just justify why they chop money. Now make you bring this one dey come now so. We believe say as What are the models you go tell say na continuous government? You dey 8 years. Why you not let am come? E don dey fly since. Then you go pass am to the next person. Why na at this moment? Because you wan justify all the kind money wey dem don allocate to the aviation industry. It's so sad. Make we talk about agitators hijack radio station in Ibadan. If I not talk about this story again, because na media. Yeah. Now, yesterday, we just say agitators, they just go Ibadan. Oh, you know, the radio station name, I don dey wan forget. And na one thick Yoruba name, they dey call them. But then they go there, hijack the place just to talk. Say, ah, Yoruba nation, they free them. Now, they still go another, like, a police station for Lagos here. Go chant, say them, they take over. Now you go ask yourself, to what end? Because Nigerians, we dey like to dey see wetin dey happen. We no dey wan ask what exactly prompted, wetin start am? Prompt this thing? Wetin start am? Wetin you want to achieve, to what end? Is this a kind of reverse psychology to make us? Because even people dey think ahead pass even those wey their mind just plain. True. Because somebody fit just wan use a reverse psychology for you say, make we call this dog bad name so that if we wan kill am, e go easy. So now wetin we go do? Make we paint some name into this movement, into this group. I like to dey think the both side. In as much as I no dey justify the group, say some sect from them no fit go do this kind very, very stupid and irrelevant thing. Yes. I go still look am from the other way round, say if dem wan paint a particular group bad name, wetin dem go do? Dem fit plant a mole within them, say, come, no worry. We all dey watch movies now. We dey see as e dey be. We smart. We dey see as e dey be. If I want to say Edewo na bad person, Edewo movement bad, wetin I go do? If you get people around you, I fit plant somebody wey go come go do one kind bad thing wey na that your movement name e go carry go do am. Yes. So that I go use the full wrath of the law take face you, dey crush you down, make everything about you end. Yeah. So police need to do their proper investigation to make sure say that, yes, people carry out an act for a radio station for more than 2 hours, no security come. And we know say for every radio stations, at least the ones that we know wetin dem dey do, there's always a security post there. Definitely. And that place na media. I say, okay, they take all their phones. Fair enough. But they come there, operate for 2 hours. No security personnel. No information. They don go. Later in the evening, you come get five people wey e be say they don arrest right now, five persons wey dey linked to the whole scenario to go hijack the radio station. Is it a kind of coup d'etat? Na takeover? Na usurping of a new government? So wait, to what end? Na that question there. To what end? Wey you know say una no wan take over a new government, is not a coup d'etat wey is also okay, you wan seize the government, you come announce. To what end? So based on that one, make police dey look am deeply. Yes. Whether na reverse psychology to take crush some certain people, make we look am well. We dey smart pass that. Then I see one picture of Tompolo. Yes, he dey congratulate the president-elect. Government Ekpemupolo. Yes. Dey give kudos. God. Make we take break. Make we take break. I know say people don see am. People don see am. Make we take break. Make we let people, make una wise. Make people react. Choose your fight wisely. Make people react. Choose your fight wisely. Yes. No permanent friend, no permanent enemy. This na person wey be say for Goodluck regime, na him carry everything for head. See am now. Those wey fight with at that time, wey lose their life. Say, hey, na the government, we go die as Awana wana. Where dem dey today? Where dem dey? As Awana wana, eh? Okay. See, and I dey congratulate you. My people, choose your fight wisely. My people, make we open phone lines. Make we open phone lines for them. Make dem follow us talk. At least you don see wetin papers dey talk this morning. Make we hear from you. Be ready to speak your mind. We dey come back after this break. Every morning is an opportunity to take your hustle to the next level. Every morning is one day closer to your ambition. So, make every morning count. Cup after cup, morning after morning. Start strong, finish strong. Nescafe. This. Good morning, Naija. Na wow, things dey happen o. Every day, na from one tori to the other. And these things dey happen for our eyes, but we no go tire to talk am as we dey see am. Our entertainment tori nko, e no dey miss tori yakpa. And even for sport. No be only sports, we dey give you correct informate wey go help you run your business matter. But wait o, tori suppose dey reliable. E suppose carry better truth gum body. Nothing dey more important pass make we get am right. We go help you run your day if you dey watch us. The Good Morning Naija Show, showing weekdays, 7 a.m. to 9 a.m., only on Wazobia Max TV. Good morning, Naija. Na wow, things dey happen o. Every day, na from one tori. Every day, plenty, plenty things dey happen for this our country. But on top politics and leadership, na there plenty matter dey to settle. Wetin government dey talk and the one wey politicians come dey do so. On top the matter as e dey take affect country people, na there we don carry una enter inside so. Koko of the matter, politicians, experts and our leaders, they go torchlight the matter give us. You sef go chook mouth talk your own for Koko of the matter. Koko of the Matter, showing Tuesdays and Thursdays, 7 p.m. on Wazobia Max TV. Based on the basis, we still dey on top the Good Morning Naija show. We don show back. Na be say we don show back. Anytime we tell you word, no dey doubt us because we dey stick to our word. Time don reach when e be say we go open our phone line so that you go be part of the whole talk talk like we tell you. We dey practice true democracy, government of the people, by the people, and for the people. That's why we go open our phone line so that you go chook your mouth put. Any of the tori when e be say e pinch you for on top our front page of the newspaper, feel free. Call us. Tell us how you feel about am. But remember, no curse anybody o. Just talk objectively. Constructive criticism. Na so we want to hear. And also, if you no fit call us, say you dey where you fit send us a message, send a message to our WhatsApp portal. Our WhatsApp number go show on top the TV screen. So just send us a message. Sharply, we go read am for here. And you fit still engage us on top our YouTube and every of our social media handles. We go chook our eye put. But before we go start to take your call, make we chook our eye for the one we dey call our top tori. So I go just give you the bone, the front four bone. Then Edewo go start to dey give una the flesh one by each. Make I tell una all the headline dem wey burst out on top the top tori. Number one, federal government introduce brown card for permanent resident. Oh, we don dey talk to United States of America, green card, green card, red card for permanent resident. Our own government, dem don dey try to introduce am. Federal government introduce brown card for permanent resident. And the number two tori, 92 million Nigerians not connected to national grid. Who dey talk am? Na Electricity Hub. Na dem open their yam shopping mouth take talk that very word. Few hours to Buhari's exit, 15 people na dem don kidnap. Worshippers, dem still dey inside captivity. Few hours to Buhari exit to say, "I don leave office o." Dem say 15 people na dem kidnap, and worshippers, people wey go serve their God, dem still dey kidnappers hand till today. Who dey talk am? Na the Christian Association of Nigeria, alias CAN. And the fourth story wey dey our hand here, reps, dem don amend CBN Act. Dem raise lending limit to 15%. Make we start to dey put the flesh wey dey all this bone one by follow. Oh yeah, now, the first flesh wey we go enter this morning, dem say the federal government, dem don introduce the brown card, a new legal instrument for permanent residency for eligible foreign nationals. Dem talk say dem confer this, e dey inside the Nigerian citizenship on 385 deserving adult foreign nationals from different countries. So dem carry am give them. Dem confer the citizenship to them, 385 people dem. In the remarks of the conferment ceremony, which held at the Nigeria Correctional Service Headquarters, the Minister of Interior, Oga Rauf Aregbesola, he announced the arrival of the Nigerians' brown card after the approval of Oga Presido Muhammadu Buhari and the Federal Executive Council. So for these people wey dem want, dem enter, dem gain citizenship, that's 385 people wey dem look, dem check them, foreigners wey dem check them. Dem say, "Okay o, this brown card, we don give am to you to show say, yes, you don get better residency, permanent residency for inside Nigeria with that brown card." Na so e be. All right, Triple Chief. As the new administration dem dey inaugurate am today, one prominent energy solution organization wey dem dey call Electricity Hub, TEH, dem don dey cry o, dem dey shout say about 92 million Nigerians, dem no dey connected to the national grid. The Electricity Hub talk say the solution to this perennial power deficit for inside the country, e dey increase financially, political stability, amongst other, na im dey cause all these plenty, plenty things. As e be say dem dey talk for inside the 82nd Power Dialogue for inside Abuja, the TEH, their panelists come dey contend say the new administration must put in place quality strategic plans to attain the goal of offsetting this very deficit wey e be say the power sector dem dey face. E dey talk say they were of the opinion to say political stability e dey very essential to ensuring sustainability, economic development, and increased investment in any country. While e be say dem dey assess the power remains for inside economic driver. That is to say, electricity dey drive economy for any country. So the new administration, they must put eye down to make sure say they tackle this problem wey be say over 92 million Nigerians, they no dey connected to the power grid. That is to say, they dey collect light illegally. So they must chook eye for this one. All right, then the final, one of the, close to the final matter wey dey here. They say the Christian Association of Nigeria, CAN, for inside Kaduna State, they don talk say a few hours to the exit of Oga Presido Muhammadu Buhari-led administration, the government say 15 kidnapped Kaduna church worshippers, they still hold them. They never free them. He say they dey talk with journalists for Kaduna, Reverend Hayab, say 15 of the kidnapped church worshippers, well, they still dey the hands of the people wey kidnap them. And nobody dey show concern about this matter, because on how to get them out of this thing wey they dey. This is three Sundays, that is 3 weeks, 21 days, with over 40 worshippers that were abducted in Bege Baptist Church, Madala, near Buruku, in Chikun local government area of Kaduna State. They say 15 of them are still with the bandits. They say, and since that time, they never talk anything. Nobody don make any statement. Nobody don try to even go rescue these 15 people wey still dey captive. Wetin una think? Call us, make you follow us yarn. Triple Chief, make we move on. The House of Representatives, dem don amend the Central Bank of Nigeria Act to raise the lending limit of the Apex Bank to the federal government from 5 to 15 percent. The amendment, dem do am for an emergency session wey be say the lawmakers dey hold on Sunday. This one come amid concern from the public regarding why the National Assembly, dem go provide ways and means to advance request of Presido Muhammadu Buhari, considering that the 23.1 trillion naira wey be say dem request many times over the 5 percent lending of the CBN, the lawmakers dem believe say the amendment, e go allow government meet the present and future obligation in the approval of ways and means by the National Assembly. The passage of the bill by the House, e come 24 hours after e be say the Senate, dem don pass the same bill. Similarly, emergency session for the same emergency session, just like the Senate did, the House also amend the 2023 supplementary budget to allow for the implementation of this very bill till December 31st in 2023. This very thing, make we just try to break am down. Dem don increase the lending rate from CBN. Before, the government, dem fit take like 5 percent. 5 percent. But now dem don increase am. You remember say this year, a lot of people dey talk say e get limit wey government suppose fit lend from the CBN. But now, dem come say government don borrow money pass the limit. So dem dey try to amend the constitution so that dem go increase the limit from 5 percent to 15 percent to accommodate am. All right, make we open phone lines, make una start to follow us talk. The time don reach. Dem go flash all the numbers on top your screen right now. Abeg, make we keep am clean, no curse anybody, no use curse word, no cause problem. We just dey here to yarn, make we hear your mind. Tell us wetin you dey think about the conversations wey we don carry come, the ones wey dey our hand, and the ones wey you see on top newspaper this morning. Make we hear from you, make we yarn. YouTube people, we dey see una, make una dey send your messages. We go try read them out as well. WhatsApp number sef dey, make you check am. Send us WhatsApp message. No call the number. Keep your conversation short and sharp and tell us where you dey send us message from. This one say, "Good morning, my people o. This Buhari is asking for me to forgive him. Ah, I no go forgive am o." Ah, he say, "I pray." The other things wey you talk, I no fit talk am for TV, but we get your point. He say him name na Waxon from Jos. Okay, thank you very much, Waxon. Why you no wan forgive Oga Presido? As he take talk am. Make we take Miriam on the line. Hello, Miriam. Good morning. Good morning, people of God. We greet you, Honorable Miriam. Shalom, shalom. Said, faɗan da ya fi karfinka ka mai da shi wasa. The fight that pass your power, turn it to play. I want to beg Nigerians that everybody should calm down. Today is the inauguration day. Let us give this current government a benefit of doubt. Let them dance their own dance. Let us see. Remember say you wey dey wan die for politicians, these people are one and the same people. No matter how far you die for them, they are not ready to die for you. They will not even look for you. So everybody should calm down and watch how everything is going to play. Then Air Nigeria, I have said it before, and now it's playing again. How many planes did they fly into this country? This whole Air Nigeria thing has been a scam from onset, and it is an insult to our country. At least we have local men who are into this aviation sector, and they are doing perfectly well. They are flying to every part of the world. Why not partner with them? Say they are still the same people who are saying buy the naira to grow the naira. Is it how to support your own, or is the support only one way? It's not fair or not. So inside the Sirika, they need to catch him. Then the 800 billion that they said they are going to share for poorer, poor of the poorest. I have been asking since Friday. Then I never see anything. I've been checking my account. I've been asking people. They never give anybody. You have been checking your account. Then you see the emergency that National Assembly called for meetings. Because it affects them. See how fast they reacted. But when it comes to the matter of the people that vote them to that power, that place that they are, they will not do that. Then brown card. They said they are bringing brown card. The NIN that will suffer and do. What did they use the NIN and do? They have kidnapped people. They have been kidnapping people successfully without any trace. And those phone numbers they even calling the families of those people have NIN in it. What did they use it for? They are going to do brown card. May God let us not see James Brown in this one. Please, incoming. Thank you. Prove me wrong because I don't believe in you. Thank you very much, All right, Miriam, for your contribution. Thank you. Bla, we get another Olisa. caller. Olisa. Good morning, Olisa. We greet you, Happy Olisa. New Week. Happy New Week to you too. I want to talk about this aviation man. Oh, yeah, no. Sirika Aviation Economy. Hadi Sirika. I remember the former aviation minister before. You know the trick wey he give us, wey dem bury the case. Wey dem bury the case. Na him this one too wan do. Na I dey tell you say na dem dey call this thing for Yoruba gbabe ma gbabe. Na him be this government wey go. This one wey dey come, you know say as these people escape now, this one wey dey come too, na so dem go do. May I tell you something? May I bet this thing with you? If this incoming president coming, you go know say people go dey talk say na another person dey rule. Whether na him pikin go dey rule us, wey people go dey grumble, dey say, "Oh, make you write am down now." Because wetin we dey see, wetin we dey hear, how dem dey control Lagos, na so dem go dey control Nigeria now. But me and my family, for this year wey new government go swear in today, me, I go dey progress. People wey dey in bad people, wey dey support bad people, I no know wetin go dey do them. That's my contribution. All right. Thank you very much, Olisa, for your for your contribution. Thank you. Be like they talk for the front page, make we try dey optimistic. Optimistic, Make we just keep the positive energy. Thinking say, like the wife talk that yesterday, say, "Look, my family, God don bless us. We get plenty money. We no need Nigeria money. We are here to make the country better." So make we believe, make we hold all those words. Make we use am take give ourselves hope, renewed hope. Okay, messages dey enter. Good morning. Buhari don turn Nigeria to another way. It's a shame on all the people wey they still want to continue. Victor Obey from Ikeja, na him send this one. I gats, you know, help you censor your message because some of the things wey dey there, I no fit read am as e be, but it's fine. We get a caller on the line. Hello. Chima, Chima, good morning, Chima. Hello, Chima. Yeah, good morning, my brother. We dey greet you. Yeah, We greet you. Good morning, Chima. Welcome. How una dey? Eh? We dey here. Thank God to see you people again. Yes, so Yeah. We dey happy. You are the response. Chima, you go help us turn down the volume of your TV. Reduce your TV, make you follow us talk for phone. I beg my brother. There is something wey dey happen in Nigeria like this. When we wake up, we say na the same people. This thing now, you talk of government Buhari begging Nigerians they should forgive him. When he entered, he was using sweet mouth, and we vote him in. He entered. Now he carry us throway in waste bin. Now he don pick us again. He want to come out. He go pick us, come out, and begging us we should forgive. What are we forgiving him for? This their post is there, is national cake. If you enter there, you do anyhow, you do anything. Court na dem get. Okay, what are you going to take us? You say if you fail election, go to court. Then now, who get the court? Na him. Now another government don enter now. Na the same people. So this one now go still beg us. We should forgive him. Now he's warming up that he will do good. Well, we leave everything in the hand of God. But this kind kidnapping, Buhari did not do anything inside it. Under his nose, they kidnap. Under Buhari nose, they go scatter Kuje prison. Buhari did not do anything. Now he's begging us to forgive him. God will catch him anywhere he's going. He will meet God there. All right. And this man now that is entering now, if he like, he should do good. If he like, he should do bad. We go still dey alive to watch them. And we go still dey enjoy when they are suffering. They put hand that we are suffering. Then na dem dey suffer. Person wey carry good name dey go heaven. Person wey carry bad name dey go hell. So Thank you, Chima. Thank you. Well, we believe say you don make your point. You don make your point. You don make your point. Ah, the messages are pouring in. They say, "Good morning. God Almighty never fail. Let us watch God and His miracle." This na Joy. Na him send us this one. Thank you, that one. They say, "Good morning, my people. Wazobia, I greet una all. My name na Prof Danzi, the only prof with an MSc." Nice one. We see your handwork. He says, "So for the matter on ground, which a caller Miriam said, we should calm down, and I want to ask her, in the history of calm down, calm down. It's okay. Has anyone really calmed down?" All right. This one is saying, don't talk in your own. Thank you very much for that one. "God bless Nigeria. Thank God President Buhari apologized because the administration has failed. But sha, for me, I forgive him. Adewumi from Jos." Thank you for forgiving him as they talk am. "Good morning, great people. The African proverb this morning said it all. Let's just keep our fingers crossed and renew for the renewed hope. God should just intervene in Nigeria's situation to give our leaders such heart to serve the masses. God bless Nigeria. God bless Wazobia Max. Israel from Kajola." Thank you very much, Israel. "The Nigerian air carrier na the highest organized scam." You no put your name, you just drop that message. This one say, "Good morning, my people. Instead of Kaduna State government to secure life and property, and the killing and the destroying of bushes and killing for inside Kaduna, wetin e dey do?" Okay, okay. Na you put that one there. He say, "Politics is not a do or die affair. So we in Nigeria should give whoever is being elected a chance to make Nigeria a better place." My name na Wisdom Francis. He say, "God bless Nigeria." I like the optimism with so many messages wey dey enter here. Yeah, God bless Nigeria. Yes, yes. All right, make we chook our eye for YouTube small. For YouTube here, we get Belayo Omogbemini. He say, "Good morning, Wazobia TV. Because the first thing I need from Presido Tinubu is to open the borders and reduce the fuel price." Yusuf Bala talk say Nigeria Happiness Day is 29th of May, 2023. Chidi Obiekwe, he say any Nigerian who will think that Buhari government will be better than any other government, whether Tinubu or any other ruler, the person, he no dey think well. Buhari was the biggest mistake Nigerians made. Some of una, I will say sorry, some of una name, maybe I no dey pronounce am well in our own local dialect. I beg, just forgive me, Chidi. Then Amira's Kitchen, he said the worst dey come under Tinubu. He said the worst dey come under Tinubu. How you take know that one? Anyway, Ezekiel Eze, how are you people doing today, Wazobia? We dey fine. Because say Ochuko Edewo, you people know the truth will soon happen in the presidency seat. Okay. You come still go ahead to talk, say, "I'm very happy for those who betrayed Obi. Big congratulations is coming to Nigeria." Ezekiel Eze from Agbor, Delta State. Okeke talk say Tinubu will get all his money first. Maybe 6 years, no money. All right, all these one na things wey don dey shele on top YouTube. We go dey take all the YouTube reactions dem as dem dey come one by follow. All right. Saka, my guy. Hey, oh, my guy. How far? How you dey? Fine, no, how Jos? How Jos be? Yeah, my guy. Hi, Triple Chief, how are you? I greet you specially, Saka. How is the weekend now? We dey here. The weekend was pompous. Hey, Jos dey cold, dey Jos. You know say Jos weather na always cold now. Chai, una dey enjoy for there be that na, as e cold. We dey enjoy. So you dey gbab heat for that side now. Ah, okay. Okay. Oya na, go ahead, Saka. Now? He's not back yet. No, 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 she no dey back. She still dey rest. Okay, all right, all right, all right. Well done. Yeah, Edo. Yeah. Edo. Yes. What I just want to chook mouth in is that why is President Buhari apologizing to Nigerians? He's saying that he's leaving Nigeria better than the way he met it in 2015. Confidently. Is he apologizing that we are buying fuel 250 naira, or that everything is cost in the market? Or is he apologizing for the kidnapping and killing and all this things that is going on in the country? Which one is he apologizing for? He say he dey apologize for the policies wey he know say e fit strong o, but na for the greater good and how e take affect some people. Okay, dey make people no vex. Na that, na the policy, na im disturb am. The killing and all this kidnapping no disturb am. He no fit, he no suppose to apologize. See, let me tell you, it's good to forgive. You understand? That is what God say we should forgive. Yes. But the only thing that can make Nigerians to forgive Buhari is as he's going out now. I know that his eye will be open to some things. You get my point? If he will join hand with the incoming administration to stop kidnapping and killing in this country, then I think in that way Nigerians will forgive him. Okay. But if this killing and kidnapping is continuing, see, on a daily basis, even in Plateau State here now, people cannot go to their farms. Yeah. They are afraid of going to farm. Yeah. Attack every day. Every day. There are some governors more that Nigerians cannot forgive them. You get my point? Okay. Me, all these things that is happening, my problem, what is paining me mostly is this our brothers and sisters that they are killing anyhow. Terrible. Very sad. I sure you understand. Very, very sad. So if Nigerians will forgive him until this kidnapping and killing stop. All right. Thank you very much. Thank you, Saka. All right, Saka, thank you. Have a beautiful day. Have a beautiful day, my guy. Good morning. Thank God for everything. Jagaban is coming. First thing, he should help us open borders and give us access to cheap rice. Rice because na the number one food for Nigeria for now. This time, Mohammed Yahya from Lagos. Okay. Na wetin you talk say make dem do. Open borders, make people fit get access to cheap rice. The deed has been done. Whoever cheats and collect bribe to destroy Nigeria will never go unpunished. Let's pray for Nigeria. And Wisdom Agu from Jos. Na from Jos, he send us that one. This one say, "Good morning, Nigeria. Say Baba, say Baba Buhari, I was seen as the savior, but in the end, he don tell us that him no be the savior." Okay. His apology is not accepted by me. Mendy from Jos. Mendy say she, or he or she no dey accept the apology wey Oga Presido bin give. They say, "Good morning, I'm win. Good morning, I'm win today. My name is Odoso from Edo State. I pray God." Okay, we ask for control in Nigeria. Okay, God will take control. Una good morning. Won't be say we fit, we dey safe. Once there's life, there is hope, and we still dey for this country. Zico, and he send us that one. Say make everybody just dey safe. When life dey, hope dey. Please don't call the WhatsApp number. I pray God help Nigeria, but I tell people don't expect anything from this government. Why you go talk so? A lot of people will be so disappointed because they are thinking this man, or they are thinking Tinubu will do good. Okay. Wetin he talk say, it is when you expect, that's when you be so disappointed. Him name na Hero from Lagos. It's okay. So when you expect, na im they go take disappoint you. Because of time, we go stop this conversation for here. We go take break for here. When we come back, we will still read your messages because the conversation we wan sit down yarn, we wan look so many things wey been shele this weekend and wey been go on. Looking at say today na the inauguration, your expectation from the incoming and wetin you go, because they go definitely drop their speech, their expectation, and wetin you want make dem do. People don dey write am already. And Oga Presido Muhammadu Buhari been give speech. He also talk say, and he don do things and make Nigerians also forgive am for the ones wey dem feel say no sit well with them. So we go look the speech wey Oga Presido been drop. We go play am for you. You sef go contribute on top. Tell us wetin you think about am and other matters wey dey. The petition wey PDP been throw say make dem no do the inauguration. Is the court don throway and they don rule am out. Say, omo, that one no dey, e no hold water as well. So these conversations now we go get, and you na part of the conversation as well. So we go take break. When we come back, we go open phone lines again, and you go follow us here. No go anywhere. Until you get used to it. Yes! What's the big deal? It's just a cereal. Just a cereal? You are talking about something that has helped thousands of Naija farmers provide for their families for decades. And it's packed with the energy and nutrition. That's why Golden Morn is so special to us. You get it? Keep enjoying Naija's favorite breakfast cereal fortified with Grain Smart, a special combination of iron and vitamins to help your family make every day golden. I get it now. Nestle. Every morning is an opportunity to take your hustle to the next level. Every morning is one day closer to your ambition. So, make every morning count. Cup after cup, morning after morning. Start strong, finish strong. Nescafe. Every day, plenty, plenty things dey happen for this our country. But on top politics and leadership, na there plenty matter dey to settle. Wetin government dey talk and the one wey politicians come dey do so. On top the matter as e dey take affect country people, na there we don carry una enter inside so. Koko of the matter, politicians, experts and our leaders dey go torchlight the matter give us. You sef go chook mouth talk your own for Koko of the matter. Koko of the Matter, showing Tuesdays and Thursdays, 7 p.m. on Wazobia Max TV. Na the matter we wan judge today. Yes, so inside life, things dey happen every day for we society. Na why we dey introduce our Friday special Inside Life. E mean say you, yes you, fit to share every matter as e take concern you, your friend, your sister, and even your neighbor sef. Inside Life, plenty things dey happen. Better Talk, showing Monday, Tuesday, Thursday, and Friday on top Wazobia Max TV. All right, welcome back, country people. Na still the Good Morning Naija show. We dey see una messages, we dey see una conversations, and we dey appreciate am. No be our fault say we no fit take everything, but we dey try to dey enter am as we fit. Now, our conversations we wan get, this one, e concern you and I, because we know say today, the change of the transition of administration go happen from one to another, and everybody get very, very high expectations of the ones wey dey come, the incoming government. High expectations dey. But we say make we take step back small, make we look at the one wey we dey comot from. As the president, Oga President Muhammadu Buhari, bin give farewell speech to Nigerians, and the conversations wey im drop, a lot of Nigerians bin raise eyebrows regarding some of them. But we say, hey, make we carry am come give you. Those wey no see am or those wey no too understand some of the things wey e talk, make we watch this speech. Then when we come back, we go open phone lines, make we talk about am as well. And then you go react to wetin Oga Presido bin talk. Make we check the speech out. My fellow Nigerian brothers, sisters, and friends of Nigeria, I address you today in my last assignment as a democratically elected president of our great and well-endowed nation, with a deep sense of gratitude to God, a great deal of appreciation to the Nigerian people, and a modest sense of fulfillment. Today, we mark and celebrate another peaceful transition of power from one elected government to another in our steady march to improve and sustain Nigeria's democracy. This year, we witnessed the most keenly contested presidential elections since the First Republic, and this demonstrates that our democracy is getting better and more entrenched with each election. We must, as a nation, improve and sustain gains we made in the electoral process on an incremental basis for Nigeria to take its rightful place among nations. Our democracy provides for, allows, and encourages seeking redress for perceived injustices, enabling some candidates and political parties that do not agree with the results to go to court. Irrespective of the outcome of the various cases, I urge all parties involved to accept the decision of our courts and join hands to build a better Nigeria. I salute the doggedness and resilience of all the presidential candidates and their political parties for believing in our judicial system by taking their grievances with the election results to court. In the course of the campaigns, we had argued and disagreed on how to make Nigeria better, but we never disagreed or had any doubts that Nigeria has to be better. As your president, I call on all of us to bring to bear the strengths of our individualism, the power of our unity, the convictions of our beliefs, to make Nigeria work better and together with one spirit and one purpose. To my brother, friend, and fellow worker in the political terrain for the past 10 years, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, I congratulate you on the realization of your dream, which was propelled by a burning passion to put Nigeria among the leading nations of the world. You have indeed worked for this day, and God has crowned your efforts. I have no doubt that your passion for excellence, reliance on competence, fairness in relationships, commitment to equity, loyalty to the country, and desire for Nigeria to be globally relevant would come through for you under God's guidance as you lead our country to levels higher than I am leaving. You are the best candidate among all the contestants, and Nigerians have chosen well. The last 8 years have been an exciting experience in my desire and commitment to see a Nigeria in which public goods and services are available and accessible within a united, peaceful, and secure nation. Fellow Nigerians, on the strength of your overwhelming support for me and my political party, I started this journey with a great deal of promise and expectation from you. I never intended to be just politically correct, but to do the correct things that will make meaningful impact on the lives of the common Nigerian. This high expectation was not misplaced because, like the ordinary Nigerian, I had grown tired of watching the country progressively moving away from the path of correctness. To ensure that our democracy remains resilient and our elected representatives remain accountable to the people, I am leaving behind an electoral process which guarantees that votes count, results are credible, elections are fair and transparent, and the influence of money in politics reduced to the barest minimum, and Nigerians can elect leaders of their choice. We are already seeing the outcome of this process as it provided an even playing field where persons without any political godfather or access to money defeated other well-resourced candidates. The Nigerian economy has become more resilient due to the various strategies put in place to ensure that our economy remained afloat during cases of global economic downturns. You would all recall the supply chain disruptions and economic downturn that the world witnessed between 2020 and 2022 as a result of the COVID-19 pandemic. The depthness of our response to the pandemic still remains a global best practice. Furthermore, we increase the ability of the poor and rural Nigerians to earn a living, provide more food for millions in our villages, and gave our women opportunities to earn a living. Young men and women in urban centers were also supported to put their skills into productive use. Our administration also provided an enabling environment for the private sector to engage in businesses for which their return on investment is guaranteed. The private sector proved a strong partner in our drive to build a resilient and sustainable economy, as evidenced by the growing number of turnkey projects in various sectors of the economy. In the course of revamping the economy, we made some difficult choices, most of which yielded the desired results. Some of the measures led to temporary pain and suffering, for which I sincerely apologize to my fellow countrymen, but the measures were taken for the overall good of the country. Mindful of the need to ensure adequate infrastructure to drive economic growth, we completed age-long projects and processes, notably among which are the Petroleum Industry Act, completion of some power projects, completion of Second Niger Bridge, and various important roads linking cities and states. Our battle to ensure that all Nigerians live in a safe and secure environment have achieved considerable results. As I complete my term in office, we have been able to reduce the incidences of banditry, terrorism, armed robbery, and other criminal activities considerably. To sustain the gains made so far, I call on all Nigerians to be more vigilant and support the security agencies by ensuring that our values defined by being your brother's keeper govern our actions. All right, una don hear the farewell speech of Oga President Muhammadu Buhari, the president of Nigeria. Well, up until today, wey the inauguration go shele, wey e go transfer the baton to the president-elect, Bola Ahmed Tinubu. So we say make we play that one for people wey no watch am, wey no see am, wey no even know say that speech been happen, but e been happen, and Oga Presido don follow us talk. So many things wey he talk about for that speech wey we go like look into this morning, and we go like to hear from you wey dey watch us. Wetin you think about the conversations wey you hear Oga Presido been talk? He highlight so many things, and we go just check them out one by follow. Triple Chief, as you don see am so, the farewell speech of Oga Presido Muhammadu Buhari, 8 years down the line, and we are here now. Na our Presido. Yes. For 8 years. 8 years down. And majority of us, we no be children. We no be children, we no be adult. And we know wetin happen. In every country, there is something called policy making. Yes. And how those policies dey take impact the citizens. I believe say Nigerians dey hear wetin Presido talk, and he hammer on virtually all the sector. Talk the way his own administration don try. Yeah. Reach, and most of them, I see say he score himself high. He score himself high. Talk about economy, talk about infrastructure, talk about every other sector, and he score himself high. Like we talked before, one of the major things he talk be say, when he come into power in 2015, now when he dey exit in 2023, no be the way he dey 2015. Yes. No be so he dey now. He talk about security, he say at least Dem don improve the level of security for Nigeria here. Yes. But I believe say only you no go score yourself. Na the people na go talk your performances for the 8 years, wetin you do, as e take impact their lives. In as much as people go talk say, ah, infrastructure, the second Niger bridge na the highest. E don make those wey dey go the east life easy for them. Exactly. Some people go still talk say, no, you no try for XYZ too. So na both side. But one thing I know say we no go fit take away from am like that, na the infrastructural part of am. Yes, dem try, and some kind of policies wey e be say dem fit, if you get the courage to, like, some bills wey be say e don turn to act. To laws, yeah. Yes, the PIA. We know say that one na very good one. Even if the one wey concerned our electoral process. The Electoral Act, yes. The Electoral Act, wey no be wetin most people expect dem see. But make we just take am say there is a process. At least we don channel am towards the right direction. Okay. Now na to start to move. So even if e no pan well to some people for this 2023, subsequently we go start to dey see, because when I listen the speech now, e talk something about say time don reach wey be say godfatherism no be about cabal, no be about who get money bag. Yes. Now individual now can just come out, say, I want to run for the highest seat, the presidential seat. Create that level playing field for everybody. Create that path. Yeah. Even if e never start to happen, but at least that path don already dey. As time dey go, we go start to dey see those benefits and all that. But I believe say a lot of persons dem go beg to differ. So that's why this conversation dey open for everybody to, like, put mouth to see what, to, like, score the Muhammadu Buhari-led administration, whether true true most of the angle wey e talk, e really do well for them. E talk about security. I know say one of the things wey dem dey always try to hold on to, na say during when dem come in, the terrorists dem don capture a lot of local government areas in the north. In the north. Today, those things no dey happen again. And another part wey dem like to dey hold on to na say all those area of bombing, dey hear this, e no dey happen again. But make we look at critically. If those things no dey happen, as e don metamorphose to right now, how many persons dey die that time on a daily basis wey we dey see for the front page of newspaper, and how many Nigerians dey die right now wey we dey see for the front page of newspaper? So all these na some of the parameters wey be say we go look as Nigerians to take score. To check am. Yeah, we believe so. As you take talk am, na people wey put you for there, na im suppose check wetin you don do. Na im dem go fit score you. Say, okay o, na we employ you. Make we check wetin you don do. But as Oga Presido don talk am, im don check the things wey the administration don do, and e give himself thumbs up. As e be, e give himself thumbs up. Now, for Nigerians wey dey watch us, we go like to hear from you regarding this one. Make we check am as e be. You individually, the policies wey the government bin set, im talk about the policies. I believe say im dey make reference to the naira policy wey bin happen, wey cause a lot of, you know, back and forth conversations and a lot of gbege for Nigerians. But the end goal for the creation of that policy, according to am, e say na to make sure say everything dey all right economically. So, so far, so good. These policies, this infrastructure, e say over 81 infrastructural contracts wey dem do, dem complete them. So over 81, that is a lot. So wetin you think, as you don see am, how these things take affect you personally as Nigerian wey you be for the past 8 years wey we dey under the Buhari-led administration? Make we hear from you this morning, because na you as Nigerian dey feel am directly. Make we know. So far, so good. Wetin you go score the administration moving forward? Make I see some messages as they enter. I say, good morning. My name na Chioma Okosodo. I pray God should protect Nigeria in Jesus' name. God bless Buhari. It's not easy to rule Nigeria. Na wetin this person talk. It's not easy to rule Nigeria. Okay, say, good morning, my people. I don't even know what Oga Buhari did. What's the problem? The problem happening in Nigeria, and if I go forgive am. He will never even, as e be so, if we forgive am, God will never forgive Nigerians. Well, e dey vex, the person dey vex. I dey see your message and to read am, the energy wey you put on top that message is strong. But I get your message. Good morning, Wazobia. My name na Abel. Please, can we stay away? Can we leave away? Okay, well, and the way your message no complete. Please put am complete. Good morning, Joshua. Woli Olorun from Lagos State, Ikorodu. God will help us. So na wetin he talk. In Jesus' name. He say God will help us. He just put am there. Wetin dey make you dey pray like this? Make we know. Tell us wetin you think about the administration. Score am from infrastructure to the educational sector to the economy to the security. Tell us how you take see am, because Oga Presido don score himself and he see as the matter take be. You agree with the scores? Let us know as e be. Good day. My name na Chukwuemeka Solomon. I want to say something about the president-elect. Okay, the president-elect. And the question is, how many years can this man, will he be able to rule to make a difference? Okay, well, as e be so, na 4 years na the administration suppose be. So make we see as that one go be as well. God bless our president. Na wetin this person talk. God bless our president. All right, so messages dey enter. We dey see am as e be. We go dey read them one by follow. Chukwu Chief, Nigerians never really, as we dey see, they just dey hope. Most of the conversations today, e be like people just dey believe in make we move forward, make we move forward, make we see as e go be. But make we no forget where we dey come from. 8 years journey no be small thing. Make we no forget where we dey come from. You know, even if we wan dey look ahead. You see, in all sincerity, make we take am down to one of the holy book wey all of us believe. I mean, I believe the Bible. And when you read am well, in the beginning, wey God create man and woman, according to the Bible, wey woman come fall short. Now, when God come wan ask question, he no ask the woman question, say why you let yourself into temptation. You don ever sit down ask yourself, say why God no ask who commit the thing? Rather, God go meet the man, say why you fall short. Okay. Instead of the man to take responsibility, na wetin he do? He say, na the woman wey you give me now. He wan push the blame back. Na the woman wey you give me. Now, no be that part really interest me. I wan just bring out something out here. In everywhere where you find yourself, na the reason why God go ask man, na because God give man a responsibility inside the family. Say, you be the head. So if anything go wrong, no blame the woman. Na you go ask. No, no blame the woman. Na you. How you pattern the place, how you manage that house, how you manage the situation, how you treat your wife, wey make her no fit believe you, come go believe wetin another person tell am. So there is fault from your own side before you go blame. So wetin I dey try to talk here be say, as a country, any kind of blame we go bring, the end of the day, the buck dey stop for the table of the president. So blame no suppose go any other part. Blame suppose go the number one man head. Because na dem dey manage. Na you. Who be the people wey you elect for seat? Your ministers. Then all those policies, if we wey be citizens fit dey hear am, you dey hear all of them. Wetin be the actions wey you take? So at the end of the day, the president na we suppose to question for good or bad. Good or bad. Na he suppose take all the kudos. Olisa, good morning. Good morning. Oya now. I listened to president's speech. Yes. But you know, the English is not clear using tonation of his place. But only thing wey me I know, you know, they wrote the script for am, make he read am. That's why I see say all the thing wey they read, wey they tell us, he no do am for us. Only thing wey he do for us, wey me as a normal human being in Nigeria, normal citizen, fit talk say na only the killing, only the high price wey they tell us say dem do pyramid. I tell you that time that the pyramid is wood constructed by carpenter. So they talk about the rice pyramid. You will see rice. See Lagos Ibadan Expressway wey dem talk say dem go do am, say dem go commission am last year December, be which year December. I travel to Ibadan, see the kind hold up from Ibadan to that before toll gate, we use like 40 minutes. From to Berger, we use almost 2, 3 hours to enter Ojota. And they told us, see this Niger Bridge wey dem dey talk, have we go there to verify what is happening? That's why I say they wrote the script for am, make you read am. We see, no be say we go dey hear. Killing high, petrol price high, everything high. You say you wan change Nigeria currency so that they will not rig the election. You will see it now. The new note is not around again. These people just come and put the, when you put carpenter to be accountant in bank, what is he going to give you? It's a failure now. That's my contribution. Thank you, Lisa. Your contribution, and we like it as you dey talk am. That's why we dey open the phone line. Make you dey talk am as e be. Tell us your own opinion about the situation, and we dey hear. All right. Hello. Good morning, everybody. Yeah, good morning. Tony. We greet you. Tony from Lagos. Welcome, Tony. Welcome. Thank you. So it's rather unfortunate wey be say our leaders don't understand us, the people, so much that dem dey use the things wey dem know, dem dey use am against us. What do I mean? Okay. They know that we are too religious in this part of the world. That is why dem free the religious houses to dey do wetin dem dey do. Dem no dey scrutinize them. Dem no dey put eye for where dem dey, because dem dey use that as a tool to subdue the people and to defeat the people mentally and psychologically. Now, the president wey we give mandate, wey we believe so much, like he said in his speech, that there's so much expectation because Nigeria was dying as at the time he came in, in 2019 and the rest. Now, he has failed in his promises. He didn't deliver. Now he is asking us to forgive him. He knows that the religious side of us will come out. Then we'll begin to say, well, wetin we go do? To err is divine, to forgive is divine. We go dey make quotes, religious quotes with political issues. This is politics. This, there are do's and don'ts. If there are promises you've made and you fail, you will resign before time. That is what they call integrity. We need dignity. You know, people need to start to dey show that we need to differentiate all of these things. Don't start playing religious sentiments when you do not deliver or when you have failed. That is how one senator go one section, go slap somebody there. He come out, he say, "You have to forgive me. Please forgive me. I no know wetin I dey do." Many people go chop money. The money wey dem dey chop, don't forget that as dem dey chop that money, the thing wey dem suppose do, dem no use am fix road. Accident dey happen for that road, people dey die. Will the families of those people forgive them? If dem no use the money wey dem suppose fix hospital, wey be say ordinary Panadol no dey for those hospitals, people go there, no fit receive better treatment, they die. You know how many mortality rates, child mortality rate you get for this country? Then one person go come out, say make we forgive am, say he no do wetin we do. Then we go relax. Dey look am, dey talk say, "Oh, make we forgive am. He don do wetin we wan do. May renewed hope. Make we hope for the new." How long will we continue to hope? We hoped 4 years ago. We hoped 8 years ago. We hoped 50, 30 years ago. We will hope again for another 4 years and 8 years. Now, let me tell you the real problem of this country quickly. The real problem of this country is that the people of this country is not ready for change. We are just hypocritical about the changes that we want. We are not ready. The political class is ready to steal from us, to kill us, and to destroy us. But the people are not ready to push back. Until the real people are ready to push back, the people are ready to stand their ground, that these people will deliver on their promises. And if they do not deliver on their promises, we kick them out of office because we put them there. So until the people that are listening today, May 29, 2023, are ready, until Nigerians are ready to take back their mandate, take back their country from these political hijackers, there will be no way forward. Pray from now till next year. Pray from now. Go to the mountains and pray. You have seen that even the religious leaders have failed because some of them are too afraid to speak, and some of them are even supporting the people we know that will not do well. Until the Nigerian people are ready, nothing is going to happen. Thank you. Tony. Thank you, Tony. I go like make you drink water too because you ginger well on top. Like I see so much passion. So much passion of a Nigerian. So much passion. Wey really want make things start to work for the country. Yes. So much voice of Tony. Tony, we feel your pains, we feel your passion towards your country. You be a patriotic Nigerian and you speak out for wetin you Our good, make we take Make we take our Our good morning. Good morning. Yeah, good morning. We greet you. Good morning, Awa. Welcome. Go ahead quickly. Yeah, please, my own aspect is that because I'm a truck driver. Okay. Now they say they want to swear in Tinubu. Yes. Yes. Then they are swearing in Tinubu. The area boys now, the last time I drove to Lagos State, they now tell us that on the 29th, Tinubu will be sworn in. Of which, if he's sworn, then we, the trailer drivers, we are in soup. So what do you think will happen there now? Why they talk that one give una? Because no, see, ever since they have been doing any campaign or election, nobody have ever come out for drivers and speak for drivers. Nobody have talk for drivers. Please, we want you people to give them this message. We drivers, we are also human beings. Area boys issue is very difficult. It's a problem for us. Usually, Ogun State, Lagos State, and Ibadan. That is Oyo State. We have a lot of challenges there. Then secondly, this Tinubu they are trying to throw in is not the way forward. It's not the way forward. Please, let us go into that way and see what you people can do for trailer drivers. All right. We are trailer drivers. We need way forward also. Thank you. Thank you very much. Your complaint, and we believe say the necessary authorities they go hear that one. The Trailer Drivers Association, I believe so. And then they talk this one. They talk say the issue dey give them a problem. Say area boys don dey threaten them. Very, very sad. All right. Wazobia, good morning. Emmanuel Jamani from Ikotun Egbe. Truly, under Buhari's administration, the economy changed from bad to worse. Na your choice be that. If it don dey do plenty projects, but how the infrastructure impact our lives? Na wetin he talk. He say, na for TV I hear say infrastructure dey, e no improve our standard of living, na only increase in cost of living. Abeg, ask am about how much a bag of rice be when im come and now wey im dey comot. I believe say we all know the price of bag of rice as e be, the matter choke. He say we no need the apologies. All right, na you talk that one, Emmanuel. Good morning, presenter, Mr. Presenter. My name na Tama Yusuf from Abuja. Wetin I know, Mr. President do us na high cost of living. Okay, na you talk that one. Say na high cost of living, na im Oga Presido bin leave us. Hello, presenters. This one that employ himself. Okay, Buhari is the one that employ himself. He is not answerable to Nigeria. He does anything that pleases him, not Nigeria. Na you talk that one. Okay, thank you for your contribution. They say, see, the problem is our new currency. Okay, he say, God bless our president. God will forgive him, which means say you no wan forgive him. All right, so make we dey move quickly. They say the president no try at all. He no put your name. Please put your name for us. Good morning, Wazobia. To me, Buhari was just reading a storybook. Nothing came from his heart. Okay, there's nothing to forgive, actually. He's done his part by showing us shege, and we've seen it, so he can go find somewhere to rest. Some words of advice for the new president, Mr. Jagaban. Nothing is new under the sky. However you choose to rule Nigeria will continue to make us stronger. However you choose to rule Nigeria will continue to make us stronger. We are getting used to Nigerian politics, and surviving will continue to be our goal. Getting used to it, right? All right, make we chook our eye for YouTube because a lot of conversation dey go on for there. Ume Splash say the best TV station. Una good morning. We tell you We greet you back. Good morning to you. Mary Ojo just dey greet us. Good morning. We see your comment there. Papa Don, he say, "Good morning, my people. Happy Democracy Day." Thank you well well, Papa Don. Cynthia C talk say, "Everywhere for Imo just dey silent because of this inauguration. In fact, no joy. People no dey happy at all." That na wetin Cynthia dey talk. Scotty Joe dey greet us. Good morning. Moses Alexander talk say, "We Naija people can endure. Let's have a good hope for new government." Thank you well well. This person here talk say, Timothy talk say, no, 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 no. The word wey you talk here too dey foul. But I go read the next message wey you drop here. He say, "I feel sad for the people that will be there in the next 8 years." Joseph Eze talk say, "Good morning, Nigerian. As far as I'm concerned, swearing in on unconstitutional government is an injustice to Nigeria." Prince Osamuyi talk say, "Please advise innocent Nigerians from protesting without Peter Obi and his children living abroad leading the protest." The protest. Palayo talk say, "I'm watching you right now from Ondo State. It's very clear. Well, well." Thank you, well, well, for giving us that feedback. John Eshalome talk say, "Good morning, sir. How was your night, sir? Please, Nigerians, Nigerian and Meso Maya Angelou." Oh, okay. Be like say you dey try to talk one poem. I don't understand. He say na poem about you. George Owemene, he talk say, "I would like to know if the inauguration will be live for the world to see how the Nigerian government spends her money." How inauguration and money take concern, I don't know. He wan know how they take spend money. Swearing in ceremony, swearing in ceremony from speech and budget of a country. David Chikwe talk say, "We all Nigerians should pray for better leader that can remember the poor." Global TV talk say, "Tinubu is not my president." Okay. Plan B talk say, "All Nigeria will suffer this mess that we allow to happen to us." Austin Gobert talk say, "It is well." Prince Osamuyi talk say, "Imagine it was Omoyele Sowore's mandate that was stolen. The whole world have known no peace, but they stole Peter Obi mandate calmly because he is one of them." Marine Kaneyimbo talk say, "You are the best candidate and Nigerians have chosen well." Such a biased statement. Olufemi talk say, "You are truly a good leader and good president for allowing shifting of power to the south, as you have proved all Thomas who always argue that the power will not be given out from north." Then Emo talk say, "He has obeyed court order, which court," he said, "obey court order, which court, but court said," I cannot understand your word. Your word, yeah, I believe say they try to answer. They get conversation. The both of them, they get the conversation for there. On top YouTube. YouTube na a whole new world wey be say everybody go there, they go do bad. Good Morning Naija. If you never join our YouTube, you better go there now. You see all the comments wey dey go on for there, and also drop your own comment to answer one of the commenters them. You better go there. Well, because of time, be like say we go grab break on top this segment. But we dey see the messages as una dey send them in. We dey try to put them out, and all the callers, yes, we dey hear from you as well. At least we talk am say the Supreme Court, they don dismiss the appeal wey PDP been carry against the vice president-elect Kashim Shettima on the matter wey concern allegations of double nomination. They don throw away that one. They say they no dey look that matter. And other conversations wey dey, they say the traditional rulers as people dem, they talk say, e be like say we go start to dey do swearing in with not just the Bible and the Quran. They dey propose say make they also use other traditional gods to swear in people into office. Okay. Because of time, we go grab break here on top the matter, and we appreciate everybody. But straight up, we dey enter Football Republic, where Buchi go tell us wetin dey shele for the world of sports on top the Good Morning Naija show. No go anywhere, we dey come back. Bó o bá fẹ́ dán mi.